Una de las extensiones de JSP es JSTL, Java Standard Tag Library. En este bloque vamos a poder ver cómo Oracle ha creado etiquetas propias para hacer operaciones habituales. Entonces, vamos a hacer un ejemplo donde, gracias a estas etiquetas o estos custom tags propios, vamos a ser capaces de conectarnos a una base de datos Oracle y recuperar información de la base de datos solamente utilizando etiquetas propias de las librerías de Core y de SQL, donde vais a ver que estas etiquetas tienen sintaxis XML, son muy sencillitas. Los pasos a seguir para utilizar JSTL en un proyecto web: primero es crear un proyecto web como siempre, donde le vamos a llamar EJJSTL, le vamos a dar siguiente, elegimos Apache Tomcat, siguiente, ningún framework y finalizamos. Como vamos a crear una aplicación de enlace a datos, lo primero es agregar el fichero jar que suministra Oracle para poder enlazarnos a sus bases de datos. O agregamos el que estamos utilizando hasta ahora, el OJDBC14, lo agregamos y a continuación, importante, en la sección Libraries, ya que queremos utilizar etiquetas propias de JSTL, tenemos que añadir la librería de JSTL. Cuando le decimos add jar es porque queremos agregar un fichero jar físico que nos hemos descargado de algún portal, y add de library lo que nos permite es añadir algún fichero jar que ya trae NetBeans en la instalación. Entonces, en nuestro caso, si le decimos añadir library, veréis que por aquí aparece JSTL 122, que si le decís añadir librería, lo único que hace es agregar dos ficheros jar, que los podréis agregar vosotros de forma manual, como hemos agregado el OJDBC14 para enlazarnos a base de datos Oracle, pero como ya lo trae en la instalación, directamente lo agregamos desde ahí. A continuación, para dejarlo limpio, voy a eliminar la página HTML que nos crea por defecto, y lo que voy a hacer va a ser crear una página JSP. Vamos a llamarle index. Y esta página JSP lo que va a hacer va a ser utilizar etiquetas propias de la librería de JSTL. Lo tengo ya preparado y voy a pegar el código para que lo veamos. Lo voy a organizar un poquito para que quede mucho más claro. Vamos a ver, si no perdemos tiempo escribiendo el código. Bien, perfecto. Mirad, lo primero es, si yo quiero utilizar etiquetas propias de las librerías de JSTL, lo primero es colocar el tag lib de las etiquetas que vais a usar. En nuestro caso quiero utilizar las de Core y quiero utilizar las de SQL. Las de Core las voy a utilizar porque voy a hacer un recorrido por los registros que nos devuelve una consulta y voy a imprimir en pantalla. Y luego las de SQL, como es lógico, porque me voy a conectar a una base de datos y necesito las etiquetas propias de SQL. El paso 1, si me quiero conectar a una base de datos, fijaros que existe la etiqueta propia llamada SQL:2.setDataSource, donde en el atributo driver tenéis que indicarle el driver al que nos vamos a conectar. En URL la cadena de conexión, fijaros cómo nos conectamos a nuestra máquina por el puerto 1521 y a la base de datos XE, luego el usuario, system y luego la password con el que me conecto. Podéis comprobar que las etiquetas propias tienen sintaxis XML, es decir, que todos los atributos tienen que ir entre comillas dobles, todas las etiquetas que se abren se cierran, fijaros que tiene aquí su cierre de etiqueta. Una vez que yo ya me he conectado a Oracle en este caso, lo que voy a hacer va a ser lanzar una consulta, en este caso de selección. Por eso utilizamos la etiqueta SQL:2.query. Mirad cómo la consulta es select apellido, salario from emp. Esta consulta, los registros se almacenan en la variable llamada empleados, que sería como nuestro result set, que hemos utilizado siempre en JDBC. Y lo que haremos ahora será recorrer la variable empleados para ver la información que tiene esta consulta. Creamos una tabla. Y ahora ya hemos utilizado las de SQL. Fijaros que la primera que hemos utilizado de SQL es setDataSource y luego query. Y ahora voy a utilizar las de Core. Primero porque quiero recorrer el result set llamado empleados. Mirad cómo recorro con un for each empleados column names. Primero quiero recuperar el nombre de las columnas devueltas por la consulta. Quiero sacar las cabeceras de las columnas, que en este caso no serían más que apellido y salario. Y las voy imprimiendo en pantalla. Fijaros que con la variable nombre columnas voy recorriendo o voy almacenando cada uno de los datos que va recuperando y los voy imprimiendo. Con esto lo que he conseguido, con este for each, es imprimir en pantalla los nombres de las columnas. A continuación quiero imprimir los registros. Pues fijaros que sobre la variable empleados, acordaos que es la de la consulta query, quiero recorrer ahora las filas, rows. Ya no quiero recorrer los nombres de columnas, sino las filas. Fijaros como dentro del for each voy imprimiendo lo que recupera de la columna apellido, fila.apellido, y lo que recuperas de filas.salario. Fijaros que para imprimir podéis utilizar la etiqueta cout o bien directamente $y entre llaves, porque la etiqueta
que implícitamente utiliza cuando ponéis un $llaves es la de cout. Entonces lo que hará este for each será recorrer las columnas, ir imprimiendo la información en pantalla, y este último for each recorrerá las filas, rows. Fijaros que recorre las filas y en este caso voy imprimiendo lo que recupera de la columna apellido y lo que recupera de la columna salario. Vamos a ejecutar la página y veréis que el paso 1 es conectarse, lanzar la query y por último pintar por un lado el column names, los nombres de las columnas, y por otro los registros. Esta es la forma que tenemos de poder utilizar etiquetas de JSTL, que repito, no es más que utilizar los tag-lib en la cabecera de las etiquetas que vais a utilizar y a continuación hacer uso de ellas. En este caso me estoy conectando primero, después estoy lanzando una query y luego recorro nombres de columnas y filas. Recordando, muy importante, que si me voy a conectar a una base de datos en concreto, agregaré su fichero jar, que es el que me permite conectarme, porque esta clase estará en ese fichero jar. Y luego, por último, si queréis utilizar las etiquetas propias de JSTL para poder hacer uso de estos tag-lib, tenéis que agregar la librería de JSTL, que no es más que botón derecho a DD Library, y automáticamente os adjunta estos dos ficheros jar para poder hacer uso de esas etiquetas.